Арсенал? Саламатсыз ба? Сен Еркебұлан, сен өзің футбол қарайсың ба? Жалпы? Жоқ, жоқ, жоқ. Маған мына кісінің сұрақтары қызық. Алтын тіс, сондай. Сын құрттады ма? Сондай, мен сондайға жауап бере беремін ба? Битлз, Челси мына жақта. Сарауыр болғанда битпен сүйіштің ба? Өмір бақи көзін назарында алып жүреді. Жаңа айттық қой, сөзін біле берме деп. Шынымен енді жайдан жай айтқан жоқпыз оған. Көз жүгіртіп, көзімізді сендіруге болады. Экранға назар аударайық. Маған берді ғой сөз. Қойатсаңдаш. Давай, давай. Менің әңгімеме араласқаныңызға мыңда бір рахмет, Құдай жазаңызды берсін. Басқа қалды. Сөзіңді бөлме. Мен до конца айтып аламын. Басқа бірдей.